Wow naman! Meron na po tayong sofa dito. Happy si ate. Nana, hello house! Hello! House of Learning? Si try daw open. Ibig ako na. Hana. Okay. Ito, tabangan si Sailor All. Lucky mo ni. Or dili siya dal? Kasi natin butang. Yan na. Sige sa. Yan na lang. Si Sailor, si Sailor. Ano sakto din siya pa? Ayos ako. Apit. Na. Ito ko na po eh. So beautiful. Because when you turn 8, Infinite. infinite years old, And our simple decor. For the pretty girl. Uy, mabuto na ha. Wala na ilang ini-8. And then, our simple handa. Kami lang, Jude. Family. Ano man eh? It's giving very, ano. And then the cake. It's so pretty. Happy birthday! God bless! God bless! Magkakabot na ano, di ka hapon pa. Hello! Sinimutan ka? Oh, diya lang pa. Thank you pa. Ano ba? Pasama sa libran. Pretty kayo, no? Ina. Hi! Ina ang celebran. Hi, Kiss Kubi. Thank you sa eyes. Bata lang sa hugasan, Tet, please. Ay, panghati man na eh. Ang katungkuan. Wala kita titit. Aso. Where man? Where? Sumbong. Where man ang naipit? What finger? What finger ang naipit, be? Asa ang finger Di asa man ang naipit? Asa man? Karan to ha? Oh, bigisan ni Mami Labi para mawala birthday. Di ako kasi musuot. Ganda. Uy, nagmula si Ari. Ako Gigi ka na simba. wala na siya. Nagahit na siya. Sorry, thank you. Oh, sila nagbigil. Ay, asa sa may? Mag-yellow. Oo. Hello! Taylor killed it! Thank you. Now, what happened? Hello! Pwede mag-iwan lang inyo naman may mga scotch tape. Okay, scotch tape. Ay, oo, Dad. Is scotch tape. Bunting. Ang imong dong. Sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Anak, bulahan ang kaliwat sa maayong tao. Wala Bulahan sa Ginoo. Huwag ang likod. Dali, dali, dali. Isa kami. Sabay kang dadilo. Tuyok na nagawas. Tubangan. Tuyok na lang tapa. Tuyok na lang. Tuyok na lang tapa. Sorry, sorry. Sige lang po. Nagpit lang daw kasi.
Pinagi sa itong mga kulong o mga buhat. Wala, nagkuha si Zyler ha? Nagkuha si Zyler ha? I-give kay Tita Ten, Zyler! Yung pagtabang ka na ko sa buluhaton sa Ebanghelyo. So, sa una pag yung ako pagpanalipod o pagpalambo sa buluhaton sa Ebanghelyo maayo. Sa ingon ini, magputli ka mo. Ito i-close ang prayer, magwisa ang mga Papa, Daddy, o Mami, Mamila, Dadilo, Granny, o mga tita, tito sa celebrant. Ako'y akong wish ni Yana nga mag-good girl siya pirmi, nga good health, o niya mag-study hard, niya ubi pirmi ni Mami, ni Daddy, ni Granny, sa mga tita, sa advices nila, mag-ubi permi, niya, mag-pray always, kada gabi, kada buntag, pagbata, pagmata nimo sa umaga, mag-pray permi. No? In the name of the Father, Son, the Holy Spirit, Amen niya. Thank you, Lord, for the nice day. I love you, Lord Jesus. Guide me, Lord Jesus. Amen. Oh, anak, Lisa, Yana ha, mag-pray always. Mag-pray. Okay. I love you, Yana. Kita pa. Wish na ko kaya na padayon nga kuhan sa imong ginikanan, mag-study para kuhan mulampos gyud sa imong gusto ug mapuhon. Niya ilab pud nimo si Ading, si Butchok, na mutuman sa mga kuhan sa ginikanan. I love you. Happy birthday. Daddy. Daddy. Daddy sa. Wish na ko kaya na good health, God-fearing, respectful, and studious. Okay. I love you, Ate Ono. Daddy Yola. Oh, okay, Daddy. Good health kay ate and more patience pa kay Chupon. Tama, Jod. Nagsisyasyo naman siya. And thank you for being a good girl always, ate. Love you. Ako po, kay good health po kay ate always. Mag-eat na always si ate. Dili na mag-ulaw sulti kay mami kung hungry. Sulti na jud always. Tapos, more patience jud kang Zyler. Ignore lang si Zyler kung ano yung si Zyler. Ignore lang, no? Wish na ako na mapadayon ka nga maging responsible ate kang Zyler. And sweet and loving kang Zyler. And sa parents and sa everyone. And you will always find true friends. Wala ka. Love you, Ate Yana. Tita. Happy birthday, be. Wish na ako sa inyo, ha? Good health always. Taro permi o study sa school. Magbinutan permi. Maglisa nila mami daddy. Pareha to yun nila nga patience with kay Zyler. Ha? I love you, baby. Titi. Hello, be. 8 years old na ko, bita ko na ka. In the Virgo man ay 10 years old na ka, then 12, then Oh my gosh, 13. ayaw sa You're turning teen. And then you enter womanhood, pero always know we're always here. Advice, you have 3 titas, 1 tito, you have 2 grannies, you have 1 dadilo, you have mommy, you have daddy. You have all the support system you need. And silent. Ang wish sa imong kay kadto smart, you should be smart, I wish you'd be smart, courteous, respectful, friendly, but friendly in a sense that you should know your boundaries just like mommy. And then also, I wish for you to succeed in your studies. You're doing good at school, so keep it up. We're proud of you. And then, I wish you more confidence
kay you're already confident at such a young age. Something that I wish I have pagkabata ko and mommy should have kung bata siya. So keep it up. And then my last wish, Guru, in general is whatever your heart's desire, I wish that the universe will conspire and then it will lead you to your faith. So keep up what you're doing. We love you so much. And then when the time is right, we're here to pay you back. Just ask what you need and then we will give it to you. Yan na, ate. Bago na ginawa. Dorin, kita My Dorin. very first baby. Diana. Wish lang Diana. ako sa inyo. Talaga nila mag-wish of good health. Be good girls sa studies nimo. Last na lang yun, always remember to be kind. I know, kind na ka, obedient pa dun, understanding ang pagkaate. So, continue being a good and kind girl. That's all. Happy birthday. Happy birthday. Wish ni Juan. Ocho. Sige, kiss na lang. Kiss na ate. Happy birthday. Kanta lang. Wish Kiss ate. Kiss. Happy birthday. Happy birthday to you. Wish. Yay! Happy birthday, Ate Yana! Zyler po, Zyler, mag-blow po. Make a wish. Si ate ka po mag-blow. May Bluetooth. From Mamilanda Dilo. Uy, ka lang isip. Bitaw, boys. Gigi si ate. Wow! What will you say? Thank you. Thank you. Next gift. That one. This one? Yeah. Social naman. Box lang. Ay! Samad ka, Ate Yana. Ang kuha naman. Samad ka. Stapler. Need help? Ayaw, nakabuto na lang na boy. Ano na lang. Kuha na po eh. Kay masama na lang. Stapler lang. Opo, stapler. Oh, pati pagkuot niya ang stapler. Ibutso ang stapler. Wow! What will you say, Ate? Thank you. What's that? It's a... Yeah. Because you like to draw the Si Butcho. Narabi ko. May malo, kabutso. Ay, kani. Ite, open food ni Te. Kaya kay Tita Doris. My second name first. Teka na. This one, Te. Open food, Te. Ano mo itong isa? Wow. Family na siya. Agi, share na lang sa Ito Te. siya. Wow. Tuwad lang. Later. You must eat for the rice. Kasi mahulog dit mo. Di, ano lang. Pwede mo na siya laon lang. Ganun bitan dito. Hindi na iyan na daw mo. Dili. Electric fan na lang, Jo. Ha? Ano na ito? Oo. Ay, sa home. Ano ko? Wow. Putang na dali. Ay, oh, thank you. Alam, magpalit yun yung tapog ko, alam. Thank you so much. Our Lord, amen. Amen. Thank you, Lord. Happy birthday, Ate. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Yana. Happy birthday. Bye, house. See you next time again. It was a good celebration. Bye.